Portavós husi kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu lideransa kandidatu adversária atu eduka militante sira, tanba iha kampaña ikus husi Ramos Horta, militante partidu balun halo asaun tuda militante kandidatu Horta iha Comoro, bainhira fila husi kampaña Tasi-Tolu. Kestaun ne'e fó sai husi portavós kandidatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Avelino Coelho, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha sede kandidatu Osindu, Kuarta ne'e. Líder sira presiza iha responsabilidade atu kontrola sira-nia militánsia, atu kontrola sira-nia simpatizante sira, atu eduka sira-nia militante no simpatizante atu labele abitua an ho práticas de actos de violência. La eduka, la kontribui. Tanba ida-ne'e, nu'udar portavós ba kandidatu númeru 1, doutór José Manuel Ramos Horta, ami ekipa tomak lamenta no ami husu ba órgãos de segurança, ita-nia polísia, ita-nia forças de defesa e segurança, atu tau matan ba ida-ne'e. Atu labele permite ema terror ka intimida ita-nia povu. Nia mós afirma liután katak atu kontribui ba prosesu konstrusaun Estadu, mak labele halo fali violénsia ba ema seluk, no labele ameasa ema atu fó sira-nia votus. Nia mós lamenta ho kandidatu balun ne'ebé uza foto prezidente partidu CNRT Kay Rala Xanana Gusmão hodi influensia eleitór sira. Nia dehan oras ne'e Xanana hamutuk ho partidu CNRT no aliadu sira fó apoiu tomak ba kandidatu José Ramos Horta no husu atu povu sira labele hili sala. Tuir informasaun ne'ebé STL asesu iha terrenu katak, prezidente partidu CNRT Kay Rala Xanana Gusmão tun ona vizita militante partidu CNRT ne'ebé hetan tuda iha área Comoro. Madalena Horta, STL News.